Snăn Jrai News Free, čang hưn dah ƀiă kơ tơlơi pơhing, kơ tơlơi hlăm trang mạng, hlăm trang Facebook, Y Duan čih hưn dah kơ tơlơi hrơi 1 mlan 1 hrơi 21 thŭn 2024. Ñu čih hlăm tơlơi Yuăn snăn, snei: Tôi có một số tin mới cần chia sẻ. Tôi muốn mời tất cả các cộng đồng Đêga, các chính trị gia, nhân vật của công chúng, nhà thờ và người dân Đêga, Montagnard trên toàn thế giới tham gia cùng chúng tôi vào tháng 2 năm 2024 vì tổ chức Đêga, ñu čih tơlơi tiếng Anh tui anai, sẽ một lần nữa dàn mặt một cuộc biểu tình hòa bình khác ở Washington DC. Cuộc biểu tình này rất quan trọng đối với người dân của chúng tôi, Trung Nguyên ở Việt Nam, bởi vì ngay lúc này chính phủ Việt Nam độc ác đang tiếp tục tăng sự hành hạ của người dân Đêga mà không có hồi kết. Tôi hy vọng sẽ thấy tất cả cộng đồng Đêga quốc tế đoàn kết lại với nhau như một. Và tôi muốn thấy tất cả những người yêu tự do trên khắp thế giới, từ tất cả các nền tảng đều nhận thức được hoàn cảnh của chúng ta và thể hiện sự đoàn kết với nhau, với người dân của chúng ta. Cầu xin Chúa phù hộ Đêga. Snăn ayŏng amai adơi, tơlơi anai ƀiă hlăm trang Y Duan ñu čih đung kơ hrơi 21 mlan 1. Anai ñu tơ anăp anai ñu, ñu čang ñu mâo tơlơi čang ur triu dơ̆ng. Yua dah tơlơi ur triu anai kơ tơlơi phat kơđi hrơi 16 mlan 1 thŭn 2024 tui anŭn. Tui si kâo ƀuh hlăm tơlơi phat kơđi anai msĕ si kơnuk kơna ñu phat kơđi lưu động. Mâo djơ̆ hlăm hơdră hlăm tơlơi phiăn ôh. Msĕ si mâo pô laĭ kơ tơlơi anai ñu laĭ snei ñu laĭ. Yuăn ñu pia ñu thuộc về ñu pia anŭn tơlơi căm phàn thêm thê. Pi Yuăn ñu pô anŭn ƀu mâo ôh, ñu pia anŭn xử cái lưu động. Ƀơi Đêga dih xử lưu động, ñu pia anŭn kỳ thị. Snăn ñu tŭm ký kết laih hlăm tơlơi ñu phat kơđi hlăm ñu lưu động, ñu mâo ƀu phiăn ôh. Snăn ñu pia một số ñu bình luận hlăm phung nhà báo anai, lĕ phung PSOS Nguyễn Đình Thắng, ñu hưn laĭ dih. Lý do phung tŏh pơpha kơtuang ñu mâo dua tlâo lý do. Lý do sa, tal sa ñu laĭ. Kơnuk kơna cộng sản ñu laĭ anŭn mŭt nao hlăm čar Đêga drei anŭn. Ƀrư̆, ñu mă hĭ lŏn ala čar drei, ƀrư̆ hrơi, ƀrư̆ điêt jai lŏn čih bruă ngă hma Yuăn mĕ, ñu pia anŭn msĕ si ñu pia lŏn drei, ñu pia càng ngày càng hẹp. Tal dua ñu pia liên quan về cái đức tin. Cái đức tin anŭn Đêga drei anŭn, ñu pia đạo độc lập. Mâo čang ôh mŭt Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam. Ri tal kơnuk kơna ñu ép buộc brei mŭt hlăm Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam. Tal tlâo anŭn, msĕ si anŭn kơ tơlơi tuh, ia ƀu brŭ, ia ƀu hă, tal pă anŭn, tal tlâo anŭn, ñu pia anŭn ti anŏ ƀuôn Em Ta, ñu pia anŭn tuh ia ƀu brŭ bră. Tal tlâo anŭn, ti anŏ msĕ si êlan Hồ Chí Minh, ñu laĭ anŭn mơ̆ng Ea Ktur truh Ea Tiêu. Hlăm anŭn boh dlông ñu 39 mét 6, ƀiă truh kơ 40 mét, boh ƀai ñu hlăm 12 mét. Snăn čih čang anŭn ñu laĭ anŭn diện tích thiệt hại ƀuôn sang anŭn, hma mdê kơyâo mtâo lu yơh. Snăn truh kơ tal pă anŭn msĕ si anŭn tuh ia ƀu brŭ ti anŏ ƀuôn Em Ta. Snăn ƀuôn sang mâo tăm khă, kơnuk kơna mâo ƀu gưt ôh. Ƀiădah anŭn yua hlăm tơlơi ñu pia anŭn cưỡng chế, čăm ping theng kơnua. Snăn kơ mâo hrơi 11 mlan 6 thŭn 2023 tui anŭn tơlơi tuh pơpha kơtuang. Hlăm nah hlăm tơpăn čô. Hlăm anŭn phung ƀuôn sang dua čô. Phung kơnuk kơna anŭn si jing hlăm kjuh čô hă. Snăn drei ƀuh. Ƀiădah tơlơi anŭn nah anŭn ƀu djơ̆ ƀu tơlơi mâo tơlơi mơak jăk ôh. Ƀiădah kơ yua tơlơi ñu pia Yuăn pia anŭn sự phản kháng. Snăn kâo ƀuh hlăm kâo pô. Wơ̆t kơ tơlơi si Y Duan čih anai čang brei yŏng thưr kơ čih čang kơ phung čar Mi, tal sa msĕ si ñu ur triu laih. Tal dua ur triu, tal sa ñu ur triu anŭn msĕ si hlăm ayŏng adơi hlăm čar Mi ñu laĭ anŭn, si ñu laĭ anŭn ƀu hưn dah hlâo ôh, mơi ƀu thâo sắp xếp ôh. Prăk mĭt ôh. Truh tal dua anŭn ñu si ñu ur triu lŏ anŭn tui Washington DC anŭn ti anŏ sa anŭn. Jing ƀuôn sang kơ nao mơ̆, ƀu ru mơ̆. Anai msĕ si ñu yŏng thưr anai tal tlâo anai ñu hrơi cụ thể ñu ka čih ôh. Ƀiădah ñu čih hrơi 21 mlan 1 anai ñu đĭ anŭn. Dua thŭn 24 anai. Tui si ih mĭn ih ƀuh anŭn sĭt lĕ. Tơlơi mơnah phao kơtuang anai. Tơlơi truh kơ anăk Đêga tơ anai, Yuan mơ̆ng miền Bắc ñu nao, msĕ si tơ Krĭng Mdrak anŭn. Thŭn anai ñu 89, 80, 89 anai ñu. Ñu tuh nao ling, ñu pia phung Thanh Hóa anai. Phung ñu pia anŭn kinh tế mới anŭn. Tuh nao mơ̆n anŭn ñu lip čih čang hmâo mơ̆ng tơ anăk Đêga tơ mơ̆ mơ̆ hmâo anai. Ƀơi ih tơ, ƀơi ih tơ ƀuh mă tơlơi anŭn. Kâo bơni kơ abih bang met wa khŏm tŭ tơ mơ̆n ƀôn sang, tui yang tơ kơ mơi pơdŏng đĭ tơlơi kuai anai, čar Thái Lan anai. Tơlơi yơh wa tuyên ñu črŏng sai ƀut, tơlơi yơh anŭn, yơh đŏk anŭn, ta mơ̆ yơh đah ai tơlơi. Samơ̆ anăk čreh ƀe ta anŭn. Ñu ƀu thâo mưn, ƀu thâo ƀuh, ƀu thâo lăng ôh tơlơi Yuan ngă kơ ta ai. Tơlơi anai, yơh wa tuyên ñu, yơh anŭn, ñu đŏk ƀrăng ñu čang kơ abih bang kông đŏng anăk čreh ƀe ta wơ̆t čar anai čar adih anŭn. Mơ̆ tơlơi gum gôp thâo lăng wĭt kơ anăk plơi pla mơnuih ƀôn sang ta, tơlơi. Tơlơi anŭn gơ̆ črŏng sai čang ƀut anŭn, yua tơlơi hrơi, ta hrơi pơ anai, yua čang ta hrơi đuaĭ nao kơ tơlơi anai, kơ tơlơi adih yơh. Kơ đuaĭ hrơi yua kơ anăk plơi pla, yua kơ lŏn ala ta. Čang ta mơ̆ tơlơi gum gôp, ta nao lĕ anŭn, lĕ anŭn ƀing anăk plơi ƀôn sang tơ, ñu mơ̆ tơlơi gum djru, gum djru anŭn, tơdah ta mơ̆ tơlơi yua ngă bruă, tơlơi ngă anŭn, anŭn pơ čar arăng, ta čar anai adih. Mơ̆ tơlơi mơni, tơlơi mơyơr. Lĕ ƀing met wa kơ kơhnâo anŭn, kơ arăng ƀuh lŏn rơjăp. Kơ tơlơi thâo yua nao pơ anai pơ anŭn. Yua hợp tác đa đi adih anŭn. Anŭn gơ̆ mơ̆ mă đa prăk ih sang tơdah lĕ djŏp nong ta. Anŭn gơ̆ thâo mơ̆ bruă đĭ, thâo kơ anăk plơi pla mơnuih ƀôn sang ƀơi mơtlon đĭ. Ƀơi đa lĕ lu lu đa lĕ kơ tơ̆ng kơ ƀuh lĕ đa đuaĭ. Răm anai đa tlaih đĭ leh, răm kiăng răm tlaih leh. Đa anŭn mơ̆ wa tuyên gơ̆ đa, đa ƀu mơ̆ ôh kơ lĕ. Kơ tơ̆ng kơ ƀuh anŭn hŏ. Ƀơi anăk plơi pla ƀôn sang ta. Tơlơi Yuan ngă anai anŭn kơ lăng ƀu kiăng lah ĕp lah. Ôr triu 2001, ñu mă krư̆ mơ̆n, mă mơjim mơ̆n. Ƀơi 2004, ñu mă krư̆ đa 5 thŭn, đa 6 thŭn, đa 10 thŭn, đa 14 thŭn, đa ƀing đa lĕ, ƀing kăm đao ñu lĕ. Ƀơi lĕ 2008 tơ ăt msĕ mơ̆n. Ñu pơjing anai nao, anai pơđăm čeo ta, yang tơ met wa, tơ mơ̆n ƀôn sang ta. Ñu pơm tŏ hĭ anai lĕ. Ĕp lĕ Yuan sư čê, trong thơn čê, ih ƀuh čê. Mơak mơ̆n hơt lăng anŭn, tơ kơ mĭn anŭn, kơ ƀuh. Đa ƀing met wa, đa khua mơtuan, đa ƀing gơi kơhnâo hơnăk dŏ ƀơi čar Mi, čar Prang anŭn. Yuan ngă kơ ta čih anŭn. Mơak mơ̆n hă, tŭ lăng. Anŭn tơ kơ mĭn kơ ƀuh kơ anŭn, yơh. Snăn, tơ tơmơ̆ lĕ ƀiădah thăm ma ju ñu. Ƀiădah hlăm anai, Y Tuyên ñu đang đĭ, hrơi 21 mlan 1 thŭn 2024. Ƀiădah ñu dự kiến ñu pia dự định anai, tháng 2 năm 2024. Ñu srăng mơ̆ tơlơi sa ur triu, tui si kâo thâo anai ñu, hrơi 10 mlan 7 sa blư̆. Laih anŭn hrơi 16 hĕ, mlan 10, sa blư̆ ñu ur triu. Dua blư̆, lĕ ta blư̆ ta tlâo anai, ñu ur triu ta tlâo anai. Tui tơdah tơlơi ñu čang ƀing kơñăm tơlơi ur triu anŭn čang brơi phung kơnuk kơna Mi. Laih anŭn sĭ si răm gang kơ phung 94 čô, mơ̆ng dih anŭn kơ tơlơi hrơi 11 mlan 6. Thŭn 2023 mơ̆ng dih anŭn kơ djă pha kơtuang. Snăn, Duen anai ñu iâu mơthưr anai, ñu pia anŭn hlăm ñu pia anŭn vào tháng 2 năm 2024, có thể ñu ur triu lĕ tuan sân ta DC. Hlăm čih čang anăk Đêga drei anŭn mă bruă mơthê mơthê. Tơlơi iâu mơthưr anŭn sĭ si đa anŭn čang nao ôh. Kơ tơlơi ñu pia anŭn hăng hla gru kơ ih mơ̆n. Đa nao hla gru, gru mơkăn. Hlăm čih čang drei ƀuh anŭn, kâo ƀuh, Việt Nam Cộng Hòa. Mơ̆ng năm 75 ñu đuaĭ nao ƀơi čar Mi dih, truh anai hĭn dŭm 48 thŭn lĕ ñu ăt djă nao kơ ba sŏk mơ̆n ñu. Ba sŏk wang. Ƀiădah anăk Đêga drei pô dih nao mlih kơ, pô dih nao mlih kơ, sĭt tui jing. Anŭn tơlơi Duen iâu mơthưr anai čang brơi, tui si kâo thâo ƀuh anai ñu iâu mơthưr anăp anai srăng nao mŭt tŭ Washington DC lŏ, sa blư̆ lŏ. Ñu cuộc biểu tình ñu lĕ anŭn. Đây rất quan trọng đối với người dân của chúng tôi tuyên truyền ở Việt Nam, bởi vì ñu lĕ anŭn ngay lúc này chính phủ Việt Nam độc ác đang tiếp tục gia tăng sự đàn áp. Tui si ƀuh, brơi tơ ñu pia anŭn, phung Nguyễn Đình Thắng, phung nhà báo ñu lĕ anŭn tơlơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam anai ñu mă phung ñu pia anŭn, phung đạo tự do độc lập anŭn ñu brơi mŭt Hội Thánh Tin Lành čih čang čih. Ƀu mŭt ôh anŭn ñu srăng, ñu pia anŭn čăm ping theng nua mơi ngă sat čih lăng. Snăn mơi čang đŭng kơ tơlơi anai, hlăm Y Duen đang đĭ laih. Hlăm čih čang bruă anŭn mơi srăng ủng hộ kơ Y Duen. Hlơi pô ñu ngă sĭt, hlơi pô ñu rơpia anŭn ngă djơ̆, mơi srăng tui ủng hộ. Tơm anai mơi čang ƀuh lĕ ayŏng adơi ñu, Duyên đăng đĭ hlăm Facebook. Ƀiădah anŭn mơi čang pơngă thim dơ̆ng, čang brơi tơlơi anŭn ñu lar ƀiă, hlăm čih čang bruă, čang brơi anŭn ƀiă anŭn prăp mĭt, hlăm ai tiê tơlơi mĭn, hlăm tơlơi blŭ. Tơnap anai mơdah nao study si, mơdah anŏ mơkăn tơ ur triu, mơdah anŭn bruă anai arăng mâo tăp tưm, si tơlơi. Snăn tring Jrai, New Free, dih mơdai tơm anŭn, bơni lač jăk ayŏng adơi lu.